Bore da, croeso cynnes I chi I roedfa bore yma. Sy'n fel chi'n gweld dan ofal Gwydion. Ni ddiolchgar I Gwydion am gymryd y roedfa bore yma. A os dwi'n mynd, bydd cyfarfod ni heno eto yn 5 a bydd Meirion yn arwen ni yn y roedfa honno. Mae yna baned ar ôl roedfa fel arfer, felly aroswch I munod ni am hynny. A'r prif gof yw, does dim fwy o goeddiadau. Does dim digwyddiadau yn ystod yr wythnos. Mae'r gynadledd Gymraeg yn cychwyn dydd Mawrth, fi'n meddwl. Ac felly, hynny yw, mae'n nifer yn mynd I fod yn y gynadledd. Mae Emyr sy'n gwneud yr anerchiadau boreau. Ni'n cofio amdano fe. Mae'n eraill ynghlwm a gwaith arall hefyd yn ystod yr wythnos. Ni'n cofio amdano chi gyda hynny a pob bendydd I bawb sydd yn, I bawb trwy'r wythnos, ond ni'n gweddio bydd yna fendydd arbennig yn ystod wythnos y gynhadledd yn Aberystwyth. Croeso nôl I rai fydd ar wersyll. Ni'n gweddio bydd hynny wedi bod yn wythnos braf a bendithiol I chi. Ni'n cofio amdano Tian ac am y teulu cyfan yn eich profedigaeth chi. Ni'n gweddio drosto chi, cofio amdano chi ac yn gweddio bydd y Duw yn rhoi cysur I chi yn eich galar chi. Sul nesa, os dwi'n mynd, bydd Rodri George yn arwen ni yn y bore ac yna bydd Gwydion gyda yr hwyr. Dyna drwy at yr arglwydd mewn gweddi. O arglwydd, diolch yn fawr I ti bod ni'n dod at Dduw da, at un sydd mor hael tuag ato ni. Ni'n diolch I ti am y dydd newydd hwn. Ni'n diolch I ti am y cyfle sydd gyda ni gyfarfod gyda'n gilydd. Ac yn fwy na hynny, I gael dod mewn i'th bresenoldeb di, I cael clywed dy air di, I gael dy addoli di. Ac o Dduw, ni'n gweddio bydde ti'n defnyddio y modd ar gyfer pob un o'n ni heddi. Yn yn amrywiol amgylchiadau a'n profiadau ni. Ni'n diolch ti bod gyda ti air penodol ar gyfer pob un o'n ni heddi. O Dduw, ro I ni glistiau a chalonau I glywed ac I wrando ar hyn sydd gyda ti ddweud, fel bod yn rhoi ffydd ni, yn cryfhau ein ffydd yno ti, ac yn annog ni I rhoi yn bywydau cyfan I ti mewn oddoliad. Arglwydd ni yn gwybod bod ti wrth dy fodd yn dangos I ni yr arglwydd Iesu Grist trwy dair di. Ac yn ni'n gweddio felly y bore yma, byddwn ni'n gweld fwy ohono fe. Arglwydd clyw yn gweddio ni'n gofyn. Arglwydd bydd gyda ni, trigarha wrthyn ni, a maddau ni bod bai yn derbyn di, a derbyn ni yn enw ac yn heiddiant, yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Cwestiwn sydd gen I chi bore yma I ddechrau. Os byddwn ni gofyn I chi I roi marc I chi'ch hunan allan o 10, siwr ma'ch bywyd ysbrydol chi wedi bod wythnos yma. 1 mas o 10, faint byddech chi'n rhoi I chi'ch hunan yn eich bywyd ysbrydol? O nabod, rhan fwyaf o'n chi fan hyn, fi'n siŵr mai yn isel bydde fe, a mae hynny'n iawn. Achos gwyn ei byd ystlodion. Ac i ni'n ymwybodol iawn ydy ni, ni'n wan, ni'n mynheiddi. Dim byd. Ac does gyda ni ddim byd I roi I Dduw. Ond mae Iesu Grist wedi wneud y cyfan. Ac felly, yng Nghrist, mae Duw yn edrych ar bob Cristion bore yma, a mae Duw yn dweud, fan wylid.
Mae Duw yn rhoi 10 allan o 10 i ni yng nghyd-destun yn cyfiawnder ni, nid oherwydd ni, ond oherwydd Crist. A dyna beth sydd gyda ni'n yr emyn gyntaf. Mae'n atgoffa ni, mae Crist wedi gorffen y gwaith. Mae wedi ennill y fuddugoliaeth dros pechod, dros y diafol a marwolaeth. Gorffennwyd y Meseia roes ei fywyd dros bechodau'r byd. Mae rhyddid cyflawn trwy ei waed, cyflawnwyd diben Aberdryd. Gorffennwyd, talwyd, dyled, lawn, brynhawn drwy Aberth Calfari. Gwnaeth perffaith iawn drwy waed yr oen. Bu farw drosom ni, ac oherwydd hynny, i ni'n cael mynediad at Dduw. Mae Duw yn edrych arno ni, ac yng Nghrist mae'n dweud wrthoch chi bore yma, fy anwylid. Nawr ni godi i ganu mawl i'n gwaredwr ni. Gorffennwyd y Meseia roes ac felly mae croeso i bechaduriaid lu i ddod ato fe. A yw Duw yn galw chi bore yma? Mae'r cyfan wedi ei wneud. Yw e'n galw nhw chi.
i ddod i dderbyn. Gyrwch ni weddio. O Dduw ein tad, i ni diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist. Diolch i ti am ei waith gorffenedig ac oherwydd hynny bod na groeso i bechaduriaid lu i ddod ato ti y bore yma. Diolch arglwydd bod ni'n dod nawr mewn gweddi ato ti, nid yn ein heiddiant ni, nid ar sail ein bywyd ni ar hyn ni wedi wneud a heb wneud, ond yn gyfan gwbl ar sail bywyd a marwolaeth ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Ac felly o arglwydd, ni eisiau diolch i ti amdano fe. Go arglwydd wrth ni ddiolch, ni'n gweddio bydd na mwy eto yn dod i wybod am y llawenydd sydd ynddo fe. O siarad â ni y bore yma, os gweli di fod yn dda, ond derbyn yn mawl, derbyn yn diolch, derbyn y clod i gyd am dy gariad rhyfeddol yn a thrwy Iesu Grist. Ni'n gweddio hyn yn ddiolchgar, yn gweddio y cyfan dy ogoniant dy hun a'i ogoniant ef. Amen. Wel, nhw'n ni godi eto i ganu gyda'n gilydd. Dan gysgod croes yr Iesu, mae lle i wella yng nghlwyf. Rhyfeddol yw drigaredd am galwodd fel yr wyf. Mae'r dwylo y ddylai'n gwrthod a chlwyfau sy'n gwahodd. Dan gysgod croes yr Iesu, mae fe wnaid wrth ei fodd. Ac ar ôl i ni ganu, mae Dewi yn mynd i ddod ymlaen i ddarllen a gweddio i ni. Felly mae'r darlleniad yn dod o Philipiaid penod 4 a fyddai'n dechrau yn adnod 1. Am hynny, fy nghyfeillion,
Anwyliaid yr wyf yn hyreithi amdanynt, fy llywenydd am coron, safwch yn gadarn fel hyn yn yr arglwydd fy nghyfeillion annwyl. Yr wyf yn annog Eodia ac yn annog Syntyche i fyw'n gytun yn yr arglwydd, ac yn wir y mae gennyf gais i tithau fy nghydymaeth cywir dan yr iau. Rhod y gymorth i'r gragedd hyn, a gyd ymdrechodd y mi o blaid yr efengil, ynghyd â Clement am cydweithwyr eraill sydd â'i henwau yn llyfr y bywyd. Llawen hewch yn yr arglwydd bob amser. Fe dywedaf eto, llawen hewch. Bydded eich hynawsedd yn hysbys i bob dyn, y mae'r arglwydd yn agos. Peidiwch â phryderi am ddim, ond ym mhob peth gwneler eich deisyfiadau yn hysbys i Dduw trwy weddi ac ymbil ynghyd a diolchgarwch. A bydd tangnefedd Duw sydd gyrwch pob deall yn gwarchod dros eich calonnau a'ch meddyliau yng Nghrist Iesu. Bellach, gyfeillion, beth bynnag sydd yn wir, beth bynnag sydd yn anrydeddus, beth bynnag sydd yn gyfiawn a ffyr, beth bynnag sydd yn hawddgar a chanmoladwy, pob rhinwedd a phopeth yn heiddi clod, myfyriwch ar y pethau hyn. Y pethau yr ydych wedi ei dysgu a'i derbyn, ei clywed a'i gweld yno fi, gwnewch y rhain, a bydd Duw'r tangnefedd gyda chwi. Amen. Dewch i ni weddio. O Dduw, mawr yw'r ein hangen ni y bore yma i glywed y geiriau hyn. Y geiriau hyn lle mae yr Apostol Paul yn annog y Philipiaid i fyw yn gytun yn yr arglwydd, o Dduw. Gad i hynny fod yn wir amdano ni. Mae'r Apostol Paul hefyd yn dweud wrth y Philipiaid i lawenhau bob amser yn yr arglwydd. O Dduw, please, helpa ni i gyda gael di yn ddyleit i ni, mor anodd mae hynny yn gallu bod, yn arbennig o ystyried y profedigaethau dyn ni wedi eu cael. Ond o Dduw, helpa ni i fod yn llawen yno ti. Ac o Dduw, wrth i ni gloi'r darlleniad, a gwelson ni'r Apostol Paul yn annog ni newid y ffordd dyn ni'n meddwl, i feddwl am y pethau sydd oddi uchod, y pethau sydd yn dda, yn hyfryd, yn bir. Beth sydd fel hynny ond yr efengil? O Dduw, gad i ni fyfyrio ar yr efengil ac i gael ein traws newid, fel bod ni yn dystiolaeth dda i bobl o'n cwmpas ni sydd yn credu ac yn dystiolaeth i'r byd o'n cwmpas sydd ddim yn dynabod ti. O Dduw, cliw ein cri ac helpa ni i lawenhau yno ti. Amen. Diolch, Dewi. Fe godwn ni ganu eto o'r atodiad 39 o Grist fy nerth am nawdd fy nghymorth hawdd ei gael mewn hyder mi ddofata ti gwrandawr gweddi gwael. Disgwyliaf wrth dy borth am gymorth yn ddifedd i allu gwneithir yn ddilys dewyllus ym mhob lle, ym mhob peth. O Grist fy nerth am nawdd, atgoffwch fi beth yw nawdd. Fi'n cofio. Nes i edrych neithiwr. Wyn, beth yw nawdd? Chi'n cofio? Rhoi cymorth. Na chi? O Grist fy nerth am cymorth. A wedyn am gymorth yn ddifeth. Beth o ddifeth? Ddim yn methu o gwbl. Dyma'r geiriau o'r fi tseco fy hunan wrth ddewis yr emyn yma. Ac yna jyst y bennill ola. Mae arnaf eisiau zel i'm cymell at dy waith, ac nid rhag ofn y gosb a ddel, nac am y wobr chwaith, ond gwir ddymuniad llawn dyrchafu cyfiawn glod, am i ti wrthyf drigarhau, ac edrych arna i erioed. Wel, fe godwn ni i ganu gyda'n gilydd.
Wel, tro diwetha o'n i gyda'n gilydd pan o'n i'n arwain fan hyn, fe edrychon ni ar Philipiaid y drydydd bennod, ar diwedd y drydydd bennod. Ac yn y drydydd bennod, ni'n cael Paul yn atgoffa ni pethau rhyfeddol. Bod Iesu Grist yn mynd i drawsnewid ein corff iselwael ni i fod yn unffurf ac yn unwedd a'i gorff gogoneddus ef. Hynny yw, bod Iesu Grist ryw ddiwrnod yn mynd i ddod nôl. Ac mae e'n mynd i newid ein corff pechadurus gyda'i feithiannau a'i wendidau, a mae e'n mynd i newid y corff yna i fod yn berffaith, yn lan, heb nam, dim pechod, yn ogoneddus, fel ei gorff gogoneddus ef. Dal yn adnabod ein gilydd, ond yn bir yn lan. A chi'n meddwl, waw, be sydd o'n blaen ni? Mae'r gwell eto i ddod. Ac ni'n edrych ymlaen at hynny. A dyna lle o'n ni, ar ddiwedd y drydydd bennod. O nawr mae Paul yn dod yn ei lawr i'r ddeiar. Mae'n deiaru pethau nawr ac yn dweud, wel, ar hyn o bryd yw hynny ddim wedi digwydd, ac felly mae eisiau brwydro ymlaen. A mae'n rhoi ac yn delio ag elfennau ymarferol i ni i gymhwyso ein bywydau ni. Felly, trwch gyda fi i Philipiaid y bedwaredd bennod. A ni'n mynd i edrych ar rhan ddarllenwyd o adnod 1 i 9. Nawr, fi eisiau chi i feddwl am funud a defnyddiwch dychymyg. Fi'n gobeithio bod rhan fwyaf o chi yn gwybod beth yw ystyr pre-season training, ni yn y byd campau. Beth yw ystyr ymarferion cyn dymor? Wel, mae'r gair yn disgrifio ei hun. Yr ymarferion sydd gorfod digwydd cyn i'r tymor cystadleuol i gychwyn. Ar hyn o bryd, mae yna dimau ar hyd a lled yn gwlad ni wedi bod a rhai dal yn ymarfer cyn dymor, pre-season training. A mae'r ymarferion yna, maen nhw'n nodedig, maen nhw'n galed. Mae rhaid ymroi iddyn nhw, mae'n her. Ond o wneud yr ymarfer, mae'n rhoi cadernid, mae'n rhoi sylfaen cadarn i chi am y tymor cyfan. Os chi ddim yn ymroi i'r ymarfer cyn dymor, mae hynny'n mynd i gael ei effaith yn ystod y tymor. Byddwch chi'n stryglan dipyn bach yn ystod y tymor. Nawr, yn y cyfnod yma, mae hyfforddwr yn rhoi targedau penodol i bob unigolyn, achos i ni gyd a'n cryfderau a'n gwendidau yn hunain, ac felly byddwn yn delio â unigolion. Weithiau, mae'n mynd â'r tîm i ffwrdd. Maen nhw'n mynd â'r tîm Lanzarote, yn lle poblogaidd iawn i'r sawl tîm. Cymru wedi bod yn swister i ymarfer mwy dwys. Ond mi fydd yr hyfforddwr yn sicr yn cael y tîm i gyd at ei gilydd ac yn gosod targedau penodol sydd yn gyffredin i'r tîm cyfan. Dyma targedau i ni gyd. Dyma lle ni'n mynd. Dyma beth sydd angen i ni wneud. Ac yn aml, wnawn nhw brintio yr targedau a'i gosod nhw yn yr ystafell newid ac yn yr ystafell ymarfer. So mae'r chwaraewyr yn cael ei atgoffa yn gyson, dyma'r targedau, dyma lle ni'n mynd. Dyma beth sydd eisiau ni i wneud. Nawr, mewn rhyw ffordd, mae'r haf i ni, fel Cristnogion, fel eglwys, yn ymarfer cyn dymor. Mae rhai yn mynd i ffwrdd, nid i Lanzarote, yn ei swystyr, ond yn mynd i Bryn y Groes, ac yn mynd i Pentre Nant, ac yn mynd i Aberystwyth i gael ymarfer dwys. Mae'r gweithgareddau yn agos, ac yn un ymarfer yn barod ar gyfer y gweithgareddau. Wel, beth yw ein targedau ni? Felly, i ni allu rhoi nhw lan yn yr ystafelloedd newid,
yn yr ystafell ymarfer, fel fod ni'n cael ein atgoffa o'r targedau. Wel, mewn ffordd, dyna beth sydd gyda ni yn y darn ddarllenwyd. Targedau neu gorchmynion sydd yn gyffredin i bob un ohono ni. I bob Cristion ac i eglwys yr arglwydd Iesu Grist. Dyma y gorchmynion. Mae'r ysbryd am i ni i weithio trwy ein nerth gyda fe. A mae'n galed ac mae'n golygu ymdrech. Nawr, fi eisiau i chi ddeall hyn. Fi'n dod bore yma fel un ohonoch chi yn wan, yn gwybod o'r methiannau, a'r bwriad bore yma yw annog nid dwrdio. A mae'r gorchmynion yma, yr targedau yma, yn cael eu rhoi nid yn galed ac yn ddi-deimlad, ond mewn ysbryd o gariad ac anogaeth. Dyna'r bwriad. A dyna yr agwedd mae Paul yn rhoi y targedau yma. Edrychwch ar yr adnod sy'n adnod gyntaf, sy'n mae Paul yn cyfeirio at y Cristnogion yma yn Philippi. Fy nghyfeillion, yr anwyliaid, fy llawenydd am coron, fy nghyfeillion annwyl. A plis derbyniwch yr hyn fi'n dweud bore yma gyda'r ysbryd yna. Cyfeillion annwyl. Anogaeth sydd yma, nid dwrdio. Wel, beth yw y targedau? Wel, y targed mawr, adnod 1 yw bod ni'n sefyll yn gadarn. Ond yna, mae Paul yn rhoi 5 targed penodol. Y cyntaf yw bod ni'n caru ein gilydd. Yr ail adnod, bod ni'n byw yn gytun. Mae yna issue wedi codi o fewn yr eglwys yn Philippi. Mae yna 2 wraig, Cristnogion, gweithgar, a maen nhw wedi ffrio. A mae Paul yn gweud mae eisiau delio o hyn. I ni fod i garu ein gilydd, cyfeillion. I ni fod i faddau ein gilydd. I ni fod yn ofalus o'n gilydd. I ni fod i fyw yn gytun. Os oes yna unrhyw un efo unrhyw beth yn erbyn rhywun, mae eisiau ni ddelio hynny. Felly dyma'r targed cyntaf, ni garu ein gilydd. Yn ail, drwchwch yn adnod 4. I ni i lawenhau yn yr arglwydd bob amser. Dyma un o'r pethau sy'n dod trwy y llythyr yn Philipiaid. Llawenhewch yn yr arglwydd. Mae'n cael ei ailadrodd dro ar ôl tro. A fan hyn, un o'r targedau, llawenhewch, llawenhau yn yr arglwydd bob amser. Yn drydydd, edrychwch ar y 5 adnod. Bydded eich hynawsedd. Nawr, hynawsedd, mae'n anodd cyfleu y gair yn ei gyfanrwydd. Rhywun yn Saesneg yn dweud big-heartedness. Hynny yw bod ni'n garedig, bod ni'n dyner, a bod y tynerwch a'r cariad a'r daioni yna yn amlwg. 4 targed, adnod 6. Peidio poeni am ddim, peidio pryderu am ddim byd. Ac yna 5 targed, adnod 8, bod ni'n myfyrion, meddwl am bethau da, bod ni'n llenwi'n meddwl a pethau daionus, pethau glân, pethau pur. Nawr, mae'n adlais o sylwch chi o ffrwyth yr ysbryd. Cariad, llawenydd, caredigrwydd, daioni, cymynysgarwch, a tangnefedd. Hynny yw, mae yna adlais fan hyn o ffrwyth yr ysbryd. Ond mae Paul yn nodi fan hyn, dyma yr hyn fi eisiau chi weithio arno. Fi eisiau chi atgoffa'ch hunan, atgoffa'ch gilydd o'r rhain a gweithio tuag at y targedau yma. Nawr, fi ddim yn mynd i ddelio gyda'r targedau yma yn unigol fanwl bore yma. Gobaith yw jyst edrych ar y 5 yma gyda'i gilydd a gweld beth sydd yn gymorth i ni i allu ymateb yn gadarnhaol i'r targedau yma, i weithio tuag at y targedau yma. Sut gall rhywun lawenhau bob amser? Hynny yw, ni gyd yn gallu llawenhau ar y 10, ond bob amser?
Sut gall unrhyw un beidio poeni am ddim byd? Hynny yw, mae'n siŵr bod ni gyd yn cydnabod, edrych arno ni'n hunain, mae'n amhosibl. Ac felly ni'n pwyso ar yr ysbryd glân fan hyn. Ni'n ymwybodol yn y nerth yn hunain gallwn ni ddim cyflawni hyn. Felly trwy'r cyfan, ni'n ymwybodol trwy nerth yr ysbryd glân. Ond fi am dynnu sylw bore yma at ddau beth bydd yn gymorth i ni. Yn wir sydd yn hanfodol i ni wrth ymateb yn gadarnhaol i'r targedau, i'r anogaethau yma. Felly dau bwynt. Y pwynt cyntaf, mae'n rhaid bod yr arglwydd Iesu Grist yn ganolbwynt. Yr arglwydd Iesu Grist yw'r allwedd i gyflawni targedau, yr anogaethau yma. Os dewch chi nôl gyda fi i'r ymarfer cyn dymor gyda y tîmau, wrth i nhw ymarfer, maen nhw'n ymdrechu. Mae rhaid iddyn nhw ymdrechu a maen nhw'n chwysu. Ond mae'n hanfodol hefyd bod nhw'n bwyta yn iach. Bod nhw'n yfed digon. Bod nhw yn cael y meithiad gorau posibl mwyn llwyddo. Mae angen i nhw gael y nutrition cywir i'r corff, neu bydd y cyfan yn mynd yn ofer. A mae'n siŵr byddwn ni'n gallu gweld, os nhw ni ymdrechu, os ysbu rhywun yma bore yma'n gweud, reit, fi mynd i nawr, neu pwynt i fod yn llawen trwy'r adeg. Neu fi ddim yn mynd i boeni am ddim byd pellach, a bod ni'n just yn pwyso ar ein hymdrech ni'n hunain, a bod ni'n chwysu yn neud hynny, ond esgyluso y maith, fyddwn ni ddim yn llwyddo. Bydd y cyfan yn ofer. Heb bwyd o'r hunan a'r bwyd cywir a'r maith cywir, mi fyddwn ni'n methu. Wel, beth yw y maith? Beth yw y bwyd cywir i ni? Mae rhaid ni ddibynnu ar yr ysbryd glân, ond beth yw y bwyd? Beth yw y maith? Wel, Iesu Grist. Crist, yr arglwydd, yw y maith. Mae e'n hanfodol i ni. Wrth wynebu y gorchmynion yma, yr anogaethau yma, wrth fyw o ddydd i ddydd, mae rhaid i ni bwyso, ond hefyd edrych ar y cyfan yng ngoleuni pwy yw Iesu Grist. A myfyrio arno fe, a sylweddoli pwy yw e, a be mae di wneud, a be mae di gwneud drosto ni. Ni'n edrych ar y cyfan yng ngoleuni hynny. Edrychwch ar yr adnod gyntaf. Mae'r anogaeth i fyw yn gytun yn yr arglwydd. Edrychwch ar y bedwaredd adnod. Llawenhewch yn yr arglwydd bob amser. Wrth i ni feddwl am hynawsedd, wel, pwy sydd fel Crist yn ei hynawsedd, yn ei ddaioni, yn ei garedigrwydd, yn ei dynerwch. Wrth sôn am beidio poeni, mae hynny yn ngoleuni y ffaith bod ni chi arllwys y cyfan mewn gweddi ger bron Duw, a bydd e'n rhoi ei dangnefedd i ni. Dyma'r un sy'n eisiau ni i lenwi'n meddyliau arno, fyfyrio arno. Y pethau pur, pethau daionus, wel, sy'n byd gwell na Crist ei hun. Y maith, y bwyd, yw Iesu Grist ei hun. Dyma y gyfrinach. Bod ni'n rhoi Duw, bod ni'n rhoi Crist yn ganolog yn y cyfan ym mhob sefyllfa. Bod ni'n ei weld bod ni'n gweld ei fawredd bod ni'n gweld ei gariadau, ei alliau, ac ynddo fe, beth sy'n wir amdano ni. Enghraifft, i ni'n llawenhau bob amser. Wel, ni ddim yn llawenhau bob amser wrth edrych arno ni'n hunain. Ni ddim yn llawenhau bob amser wrth edrych ar y sefyllfa na'r amgylchiadau ni. Ond i ni yn llawenhau, gallu llawenhau yn yr arglwydd, a dyma'r anogaeth. Mae Paul yn ei ail lythyr at y Corinthiaid. Mae'n dweud hyn yn y 6 bennod, adnod 10. Dan dristwch, ond bob amser yn llawenhau.
heb ddim gennym ac eto yn berchen bob peth. Sut mae Paul yn gallu dweud hynny? Dan dristwch, ond bob amser yn llawenhau, heb ddim ac eto yn berchen ar bob peth. Ond mae'n dweud hynny am bod e'n gweld y cyfan trwy Iesu Grist. Yng ngolau ni pwy yw Crist a be mae Crist wedi ei wneud. Mi oedden ni, mi oeddech chi, os ych chi'n Gristion bore yma, mi oedden ni yn farw. Heb obaith, nawr i ni'n fyw a sicrwydd bywyd tragwyddol. Mi oedden ni dan farn Duw, nawr mae'n pechodau ni gyd wedi maddau, ac i ni yn edrych ymlaen i fod gyda Duw. O'n ni'n elynion, nawr ni'n blant Duw. Hynny yw, mae'r cyfan trwy Iesu Grist. Felly, ni'n edrych ar y cyfan yng ngoleuni pwy yw Crist, be mae e wedi wneud trosto ni. Yn yr adnod gyntaf, i ni garu ein gilydd. Yng ngoleuni cariad Duw tuag ato ni. Cariad Crist tuag ato ni. I ni lawenhau, ym mhob sefyllfa, mae Paul yn cydnabod, mae yna sefyllfaoedd, i ni'n ymwybodol, mae yna dristwch a ni'n gwybod hynny. Ond ni ddim yn llawenhau yn y sefyllfa, ni'n llawenhau yn ddo fe. I ni ddim yn poeni am ddim byd. Nid oherwydd mae popeth yn sorted, na, ond oherwydd ni'n ymwybodol pwy yw e. Fe yw'r arglwydd. A mae e gyda ni. Ni'n byw ac yn ymdrechu yn y meisydd yma i gyd yng ngoleuni pwy yw Crist. Ac yn ni'n myfyrio mwy a mwy arno fe. Dyma y maith i ni. A dyma yr anogaeth bore yma. Bod ni'n ymateb i'r targedau yma, i'r gorchmynion yma, ond bod ni'n ymateb iddyn nhw yn erth yr ysbryd, ond yng ngoleuni bod ni'n ymwybodol yng Nghrist mae hyn. Fi'n edrych ar y cyfan yng ngoleuni pwy yw Iesu Grist. A'r hyn mae e wedi wneud drosto fi. A chi'n gwybod, does dim byd gwell. Dyw ddim yn rhoi y gorchmynion yma mwyn, fi eisiau rhaid i ddioddau. Na, mae'r un lles ni. A falle bod ni'n teimlo, ni yn methu, ydyn. Ond mae'r anogaeth yma. I edrych fwy a fwy ar Crist. I weld y bob sefyllfa yng ngoleuni pwy yw e a be mae wedi wneud drosto ni. Felly dyna y pwynt cyntaf. Yn ail, ni'n cael y cymal yma yn y 5 adnod. Edrychwch ar y 5 adnod. Ac ni'n cael y cymal, mae'r arglwydd yn agos. Mae'r arglwydd yn agos. Mynd nôl i'r ymarfer cyn dymor. Peth diflas ofnadwy yw i chwaraewr ddechrau y tymor cystadleuol ac yn ymwybodol fi ddim wedi ymroi i'r ymarfer cyn dymor. Ac oherwydd bod fi ddim wedi ymroi i'r ymarfer, fi'n dechrau'r tymor yn ymwybodol, mae yna wendid, mae yna ganlyniadau oherwydd bod fi heb ymroi. Fi'n mynd ac yn gwynebu'r tymor heb y sylfaen gadarn yna. A beth sydd gyda ni fan hyn, mae Paul yn annog y Cristnogion yn Philippi, ymrowch i weithio tuag at y targedau yma, tuag at y gorchmynion yma, yng ngoleuni yr arglwydd, ond hefyd yng ngoleuni y ffaith mae'r arglwydd yn agos. Be mae'n golygu? Be mae Paul yn golygu trwy ddweud y mae'r arglwydd yn agos? Wel, mae Paul newydd fod yn delio, newydd bod yn sôn am ail ddyfodiad Iesu Grist. Am yr hyn sydd yn mynd i ddigwydd. Mae'r arglwydd yn agos. Mae y cymal yma yng nghyd-destun bod Iesu Grist yn mynd i ddod nôl.
mi fyddwn ni gyd, eisiau chi feddwl eto am hyn, meddyliwch amdano chi eich hunan nawr, peidiwch meddwl am neb arall, mi fyddwch chi ryw ddiwrnod yn wynebu yr arglwydd Iesu Grist. Unai pan ddawen nôl eto, neu yn ein marwolaeth. Y mae'r arglwydd yn agos. Nawr, sim syniad efo ni pryd ddaw Iesu Grist yn ôl. Sim syniad yn ei chwaith pryd fyddwn ni'n marw. Ond hyd yn oed os byddwn ni byw i'n 90au, ynghyd destun tragwyddoldeb, mae'n bywyd ni fyr, yn gyflym, yn pasio heibio yn gyflym. Rhain o chi sydd yn ifanc, mae amser yn mynd yn araf ar hyn o bryd. Fi'n mynd cyfri fy hun yn hen eto, ond fi'n gweld, boes bach, mae'r blynyddoedd wedi hedfan. Mae amser yn mynd. Mae'r arglwydd yn agos. A pan ddaw yr amser yna i ni wynebu yr arglwydd Iesu Grist, fi eisiau bod fi'n gallu dweud, wel, fi wedi ymdrechu. Ni'n ymwybodol ni'n wan, a ni yn methu. Ond fi eisiau fe weld, fi wedi ymdrechu. A fi'n dweud gyda chariad a thynerwch a gostyngeidrwydd, ydyn ni'n barod. Ydyn ni'n barod i weld, i gwrdd â Iesu Grist. Nawr, mae'n bwysig cadw cydbwysedd fan hyn. Ar un llaw, ni'n gwbl ddiogel yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae Paul wedi dweud yn Philipiaid y penod gyntaf, yn yr ail benod, penod gyntaf, adnod 6. Yr wyf yn gwbl sicr y bydd i'r hwn a ddechrau o waith da ynoch ei orffen yn nydd Crist. Does dim amheuaeth, ni'n ddiogel, ni'n saff, ni'n cadw hwnna, a mae Duw am yn ei wybod ac i fwynhau y sicrwydd yna. Gyda hynny, mae e'n mynd hefyd yn yr ail benod, adnod 12, gweithiwch allan eich iachawdwriaeth mewn ofn a dychryn. Mae yna gyfrifoldeb. Mae yna anogaeth i ni ymdrechu. Hynny yw, mae'n bwysig bod ni'n ymroi, bod ni'n rhedeg yr yrfa mae Duw wedi rhoi o'n blaen ni, a mae gyrfa bob un ohono ni yn wahanol, ond bod ni'n rhedeg yr yrfa mae e wedi'n gosod ni ynddi. Bod ni'n codi croes, bod ni'n ymroi i'r targedau yma, i garu ein gilydd, i lawenhau bob amser, i ddangos ein hynawsedd ac yn y blaen. Mae'r anogaeth yma, ymdrechwch. Bydd yn hyfryd yn bydde fe. Os pan welwn ni Crist, bydd e'n edrych arnoch chi a dweud, da was, da a ffyddlon. Anogaeth yw hyn bore yma. Nid i'n blino ni. Tueddiad llawer un ohono ni yw gweld, fi'n ofnadw. Fi ddim fel y dylen ni fod. Mae hynny'n wir, Rhufeiniaid 7. Pam bod ni'n neud yr hyn ni ddim eisiau neud, a ddim y gwneud yr hyn ni fi eisiau neud. Yn sail ni yw Iesu Grist. Gorffennwyd, mae ei gyfiawnder e'n ddigonol, ond ar yr un pryd yn gwendidau, bod ni'n ymroi. Bod ni'n ymdrechu i garu ein gilydd, i lawenhau, i beidio a phoeni, i ddangos yn hynawsedd, i ni i fyfyrio y fwy a fwy ar Grist. Fi'n gweddio gyda gostyngeidrwydd. Byddwn ni'n licio ar ddiwedd y mywyd i gallu dweud fel Paul. Yr wyf wedi ymdrechu ein gwendidau. Yr wyf wedi ymdrechu, yr wyf wedi rhedeg yr yrfa i'r pen, yr wyf wedi cadw'r ffydd. Byddwn ni gyd yn gallu dweud hynny. Ein meithiannau i gyd, bod ni'n gallu dweud, wel, fi wedi ymdrechu. Yn erth yr arglwydd, yn erth yr ysbryd.
Felly, Gristnogion, mae'r arglwydd yn agos. Boed i hynny'n hannog ni i ymroi. Ond fi yn credu bod yn iawn hefyd cymwyso y cymal yma yng nghyd-destun hyn bod yna ar ein cyfer ni. Mae'n aml mae adnod yn golygu doi beth, ond fi'n meddwl bod yn iawn fan hyn bod ni'n cymhwyso fe fel hyn, bod yna ar ein cyfer, ei fod wrth law. Mynd nôl at yr ymarferion cyn dymor. Mae'r tîmau proffesiynol yma, maen nhw'n ymarfer, mae ymdrech nhw i'w ganmol. Byddai'n annog chi, edrychwch arnyn nhw a gweld yr ymdrech maen nhw'n rhoi. Ond beth am y maith, beth am y bwyd ni wedi sôn amdano sydd mor bwysig? Mae'r cyfan yn cael ei ddarparu ar eu cyfer nhw. Y tîmau proffesiynol yma, mae dan nhw cogyddion arbenigol. Cogyddion arbennig sydd yn darparu pob peth ar eu cyfer nhw. Brecwast a cinio. A mae'r bwydydd yna yn feithlon. Mae'r bwydydd yna yn flasus. Mae'r bwydydd yna yn ddigon. Mae'r bwrdd yn llawn. A mae'r chwaraewyr yma, maen nhw'n dewis be maen nhw moyn. Mae'r ymrywiaeth yn rhyfeddol. Ond mae popeth yna eu lles nhw. Mae'n iachus, mae'n flasus, mae'n fuddiol. Yr unig beth sydd angen iddyn nhw wneud ar ôl ymarfer yw mynd i'r ystafell, cael y plat a jyst llenwi y plat ar holl maith hyfryd yma sydd wedi ddarparu ar eu cyfer nhw. Yn yr un modd i ni, mae'r arglwydd yn agos. Mae'r bwrdd yn llawn. Mae yna fwyd meithlon hyfryd Dionys ar ein cyfer ni, a mae yna ddigon ohono fe. Beth yw'r bwyd? Wel, Crist ei hun. Mae e'n agos. Yn ei lle mynd ato fe a profi a bwyta o'i dangnefedd e. Ni allu profi o'i nerth e, ei ddoethineb e. Mae'r cyfan i chi, fi wedi paratoi y bwrdd, mae Crist yn dweud. Tynnu o'r llawenydd. Yn wir, beth bynnag sydd ei angen, mae'r bwrdd yna i chi. Cymrwch, llenwch eich plat. Sut gallwn ni llenwi'r plat? Beth yn ni'n golygu? Wel, bod ni'n mynd i'r gair. Bod ni'n bwydo ar Crist yn y gair. Bod ni'n mynd i'r gair yn gyson. Bod ni'n manteisio ar bob cyfle i fwydo ar y gair. Plant, yn yr ysgol Sul, yn y clwb, yn yr oedfa. Siarad efo'ch gilydd. Bwydo, fi eisiau gwybod mwy am yr arglwydd Iesu Grist. Bod ni'n manteisio ar bob cyfle i fod gyda pobl Dduw. Bod ni'n bwydo ar Crist o fod gyda'n gilydd. Wrth i fyddhau iddo fe, wrth ei ganmol a'i foli e. Bod ni'n cymryd o'r bwrdd, bod ni'n bwyta ar Grist. Mae e yn agos. Mae'n gael jyst nodi fan hyn rhywun sydd ddim yn Gristion. Falle bod chi'n ymwybodol, fi ddim yna eto, fi ddim yn Gristion ar hyn o bryd. Gael jyst nodi i chi. A fi'n dweud gyda difrifoldeb, a fi'n gweud gobeithio mewn cariad ato chi, mae'r arglwydd yn agos. A mae'r cymal yna i chi, mae'n rybydd. Mae'r arglwydd yn agos. Pryd ddaw e nôl? Ni ddim yn gwybod. Pryd ddaw eich bywyd chi i ben? Ni ddim yn gwybod. O fi'n dweud fel rhybydd i chi gyda chariad. Mae'r arglwydd yn agos. Ond fi hefyd yn dweud wrthoch chi, gwrandewch, mae'r arglwydd yn agos. Credwch. Dewch ato fe. Peidiwch aros yn hirach. Mae e yna. Mae e am eich achub chi. Mae e'n gwahodd chi. O, dewch.
credwch ynddo fe, peidiwch aros yn fwy, gweddiwch heddiw o Dduw, achub fi. Mae'r arglwydd yn agos ac yn barod. Felly bore yma o anogaeth, gyfeillion annwyl, anogaeth sydd yma i feddhau, i'r targedau, i'r gorchmynion yma, i ymroi i Dduw. Peidiwch mynd allan a teimlo, ond cewch allan yn, reit, ie. Bod ni'n mynd o yma gyda rhyw, brwdfrydedd i ymroi, gyda penderfyniad i ymroi, gyda disgyblaeth i ymroi, i garu'n gilydd, i lawenhau yn yr arglwydd bob amser, i arddangos ein hynawsedd, ein caredigrwydd, ein daioni. Bod ni ddim yn pryderu am ddim. A bod ni'n myfyrio fwy a fwy, bod ni'n llenwi'n meddyliau, pethau da, daionis, pur, be gwell na myfyrio ar Iesu Grist, myfyrio ar Dduw. Felly, yr anogaeth yw, daliwch ati, ymroi, fel y byddwn ni ryw ddydd yn cwrdd â Iesu Grist, ac y byddwn ni'n clywed e'n dweud wrthon ni bechaduriaid gwan, da was, da a ffyddlon. Gyrwch ni weddio. Arglwydd ni'n ymwybodol iawn bod ni'n mynheiddi dim byd, ni'n ymwybodol iawn o wendidau, yn pechodau ni pam arglwydd bod ni'n cwmpo i'r un bai, ond diolch bod na sicrwydd i gael yn yr arglwydd Iesu Grist, bod yn cyfiawnder ni'n hanychubiaeth ni yn dibynnu'n llwyr ar ei waith gorffenedig e. Felly ni i lawenhau yn hynny. Ond arglwydd, wrth ni feddwl am pwy yw Crist, wrth ni feddwl be mae wedi wneud drosto ni, dyro'r brwdfrydedd i ni i ymroi, i fyw yn gytun, i lawenhau, i feddhau'r gorchmynion yma, a gwneud hynny yn llawen, yn gwneud hynny yn gwybod bod ni'n ddibynnol ar yr ysbryd, ond i fod gyda rhyw benderfyniad ac i ymroi cynorthwya ni arglwydd, i dy ogoneddu di, i fyw mewn modd sydd yn dwy'n gogoniant i ti, ac yn ni'n ymwybodol does dim ffordd gwell i fyw. Clyw ni nawr a trigarha wrthon ni, am bod ni'n gofyn y cyfan gogoniant Iesu Grist. Amen. Fe godwn ni i ganu yr emyn ola gyda'n gilydd. O enau da wyt ti'n flinderog, a'r llwybr yn dywyll o fflaen. Mae goleuni yn wyneb y ceidwad, a bywyd mor llawn ac mor lan. Felly, i ni i droi ein golwg ar Iesu, ac edrych i'w wyneb yn llawn. A holl bethau y byd, fe ddiflannant i gyd yng ngoleuni ei gariad a'i ddawn, bydd bob problem ddim yn mynd, bydd dal tristwch, bydd dal problemau, ond i ni'n edrych ar y cyfan yng ngoleuni Crist, ei gariad a'i ddawn Fe godwn ni i ganu. My
nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll o'r awr hon, hyd byth. Amen.